Alhamdulillah, Habib dan saya dan Umi dan adik dan istri telah meminum darah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sebentar tadi. Saya pernah dengar cerita tentang sahabat yang meminum darah Nabi SAW. Sedangkan dalam Al-Quran minum darah itu dilarang. Darah itu haram. Ini khususiyah. Nama kitabnya Mafahim Yajib an Tusahhah. Ketika Nabi menyuruh sahabat membuang darah bekas bekam hijamah. Ambil darah, pergi buang sana. Begitu dia ke belakang, bukan dibuang ya, diminum ya darah Nabi. Lalu dibilang, yang mana darah? Kau minum. Kata Nabi SAW, orang yang darahnya bercampur dengan darahku haram disentuh api neraka. Darah Nabi SAW, darah kawan antum jangan antum minum. Dracula. Bekas air minum Nabi. Nama minum tempat minumnya Kirbah. Ketika Nabi meninggal, datang Asma, diambilnya tempat minum Nabi itu, asal anaknya demam, diisinya air ke tempat air minum Nabi itu, bekas mulut Nabi itu, dituangnya, diminumkannya. Untuk apa? Mengambil barokah. Jadi sahabat mengambil barokah. Lalu kemudian Khalid bin Walid, mana peciku? Falan suah, mana peciku? Mana peciku? Kata Khalid. Khalid bin Walid, peci berserak-serak di pasar Madinah. Kenapa kau pusing? Bukan pecinya, ada rambut Nabi kusimpan, diselipkannya. Setiap aku pergi perang aku pakai, tak pernah aku kalah. Jadi mereka mengambil barokah. Imam Ahmad bin Hanbal mengusap mimbar tempat Nabi. Baca nama kitabnya Mafahim Yajib an Tusahhah, tentang barokah, yang ditulis oleh Syekh Al-Habib Muhammad Ibnu Alawi Ibnu Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Saya bertemu beliau tahun 2000. 1998 saya ke Kairo, 2000 kami pergi haji ke Makkah, naik kapal laut, datang ke majelis beliau di Rosaifah. Tentang kisah seorang sahabat Nabi yang disuruh membuang darah bekamnya Rasulullah, darah cantuk. Suatu ketika ada Nabi menyuruh salah satu sahabat, buang darah ini. Sedang keabsahan hadis ini dulu, banyak para muhaddisin mengatakan hadis ini adalah tidak benar. Akan tetapi jika seandainya hadis ini benar, maknanya apa sih? Apakah gara-gara darah? Bukan gara-gara darah. Seandainya hadis ini benar, bukan gara-gara darah, akan tapi ijtihad cintanya itulah yang mahal. Kisahnya adalah begini, buanglah darah ini. Nabi dibekam, suruh buang darahnya. Setelah pergi orang tersebut, tiba-tiba balik lagi. Nabi berkata, sudah kau buang? Sudah ya Rasulullah. Kau buang kemana? Kemana? Dalam perut. Lalu dalam hadis tersebut, tidak akan menyentuh badanmu api neraka. Bukan urusan darahnya, tapi apa? Ijtihad cintanya itu. Kenapa dia minum? Karena cinta ke Rasul. Ini bukan darah, nanti Nabi diambil darahnya atau bukan itu, tapi ijtihad cintanya, mahabbahnya, bukan urusan darahnya. Itu adalah jika hadis itu benar. Kalau maknanya jika hadis itu benar adalah ijtihad cintanya, upayanya. Satu. Yang kedua, jangan dianggap darah Nabi kotor. Nabi tidak ada kotor, semua adalah bersih dari Nabi SAW. Kalau dikatakan dahak kotor adalah dahak kita, tapi dahak Nabi adalah bersih. Ludah Nabi bersih. Keringatmu wangi atau tak wangi? Keringat Nabi wangi. Mau disamakan kita dengan Nabi? Ya enggak.